Aku pengen juga kau ni. Aku pengen juga kau ni. Ayo. Habis aku gorengan. Habis aku. Dak berangkat lagi, Bang. Dak balik pun. Ada proyek kalah kamu, kamu. Proyek kalah. Kalah. Batang Ampera. Tidak. Proyek. Apa dia? Ada acara dekat rumah dia. Hilangkan dia. Hah? Hilangkan. Siang tadi ada acara. Nah, kalau malam ini aku nggak tahu. Wawancara dulu, baru. Pirang dulu. Apa tu?